Tēnā koutou tamariki mā. Atamari e tamariki mā. Mauri ora. Kia ora. Ka pai whānau, nau mai hoki mai ki te wānanga Kapa Haka. Welcome back to Kapa Haka for Kids. If you didn't check in yesterday, don't forget, up on our page there is a competition running at the moment to help promote the launch of our Te Reo Māori resources that are going to be slowly introduced onto our YouTube channel over the next couple of weeks. So the first 4 videos, they are already up. They are ki waha, key phrases. And already some people have been entering into that competition simply by commenting their favourite ki waha from the series. Ka pai? Kia ora. So make sure after Kapa Haka, you go back onto the Facebook page, look for the post, the competition post, have a look at some of those ki waha videos and comment your favourite one. One of my favourite that's out there at the moment is Tu Tirara. Tu tirara, and tu tirara is social distancing, ka pai? So there's a little one for you. Karakia, let's start off with our karakia today. We won't use the words because I still haven't typed them out. But really easy, I'll say it, you say it, I'll say it, you say it. This is a new one for us, this is whakataka te hau. For most of us out there, this is probably one that you already know. So fantastic revision. It does come with some actions that help us to understand the kupu. So as I'm rolling it through, I'd love for you not just to say the words, but to copy my moves. Are you ready? Great, then let's make a start. Whakataka te hau. Ki te uru. Whakataka te hau. Ki te tonga. Kia mā kina. Ki uta. Kia mā taratara. Ki tai. E hiake ana. Te ata kura. He tio, he huka, he hauhu, ti hei mauri ora. Ka pai, whakataka te hau. Thank you for saying those words with me. I'm going to quickly run through that karakia in English with the actions, just to start setting into motion our understanding of those kupu. Whakarongo mai. The cold wind blows in from the west, and the cold wind blows in from the south. And it's freezing cold inland and shivering out on the coast. But trust that the sun will rise and melt away the ice, the snow. The fog will clear, and it is good to be alive. Ka pai? Kia ora. So the understanding of that karakia is a little bit deeper than what I just talked about, but we'll uncover that in the weeks to come. Ka pai? Kia ora. Now, if you are tuning into the live session, you might see that I've checked in today at Arapohue School. So Arapohue School is up all the way up at Dargaville. And I want a quick mihi out to the 6 students that are at school today. So kia ora koutou, no mai hoki mai ki te wānanga Kapa Haka. Welcome back. I hope you all enjoy our Kapa Haka today. Kia ora. Alright, so we need a warm up. And as always, our Te Reo Māori. Warm up, get your mouth around those Māori sounds. Te Reo Māori is one of those languages where you really got to move your mouth to create the right sound. So here we go. Ahaka mana para tauanga wha. E ke mene pere te wenge whe. I ki mene pere te wenge whi. O ko mono poro tauanga wha. A e I o u.
Kia ora. So, second time through for Ahakama. Let's go super fast. And why don't you get up and start freestyle dancing with me? Are you ready to dance? Oh, let's go then. Toru fa. Ahakama na para tawa na pa. Eke bene bene tewe ge pe. Iki bene bene tewe ge pi. Okomo no poro tomo po. A e I o u. Ukumu no puru tumu fu. Tauke, whānau, tauke. Woo! Let's go pake ke mai o mati mati. Koreri tātou. Toru, whā. Pake ke mai o mati mati. Pake ke mai o mati mati. Wai wai whiua ki te taha. Takahuri, takahuri, ko wiri wiri. Takahuri, takahuri, ko wiri wiri. Kani, kani, tatinana. Hey ho! Hey ho! Hey ho! Paki, paki. Warmed up? Alright then. Let's jump straight into where we picked it up off from yesterday. Te reo karanga. Let's have a review. I'll sing, you sing, I'll sing, you sing. Here we go. Te reo karanga. O te rā. Te wero, te wero. Taki ngā. Ko taurau, ko takurau, ka ora e te iwi e, hikitia, mana kitia, awhinatia te wero. All together. Hikitia, manakitia, awhinatia te wero. Right, first verse, chorus twice. You and me together. Toru fa. Te reo karanga, o te rā. Te wero, taki ngā. Ko taurau, ko takurau, ka ora e te iwi e. Hikitia, right. Hikitia, mana kitia, awhinatia te wero. Right. Hikitia, left. Mana kitia, cuddles. Awhinatia te wero. Yes! Woo! Tino pai. So let's go whānau. Let's learn the second verse there. Really, really quick and easy. After me. Pronunciation. E rapu ana. E rapu ana. I te ao. Te mātauranga. O te Pākehā. O te Pākehā. Me ngā tikanga. Me ngā tikanga. Māori. Māori. A o tupuna e. A o tupuna e. Ka pai. Fantastic pronunciation. Second round, I sing, you sing. Here we go. E rapu ana. I te ao. Te mātauranga. O te Pākehā.
Me ngāti ka ngā Māori. Me ngāti ka ngā Māori. A o tupuna e. A o tupuna e. Ka pai. And then back up to the chorus twice, song done. So here we go, third repetition. We sing that second verse together. Okay? Toru wha. E rapu ana I te ao. Te mātauranga o te Pākehā. Me ngāti ka ngā Māori. A o tupuna e. How was that for you? Okay, would you like to sing it again then? Let's do that. Toru wha. E rapu ana I te ao. Better. Te mātauranga o te Pākehā. Me ngāti ka ngā Māori. A o tupuna e. Chorus. Hikitia, mana kitia, awhinatia te wero. Hikitia, mana kitia, awhinatia te wero. Te wero, te wero. We're done. Fantastic work, whānau. What's that? We haven't done that. We haven't done the actions. That's right. We haven't done the actions. So we must be finishing off then. Awhinatia te wero. Ka pai? Now grabbing with your right hand, you're going to take your left down to the hip. Because we only want one hand out at a time. So let's grab 1, 2, 3, 4. So alternating right, left, yeah? Toru wha. E rapu ana I te ao. And then right, left. And then with that left hand, you're going to go te mātauranga o te Pākehā. Ka pai? Circle around and dip to the side. Yes? Alright, and then we scoop clap. Me ngāti ka ngā Māori. And then I step forward a little bit because we're about to step back. A o tupuna e. Ka pai? So those ones again, scoop clap. Open up on Māori. And then grab, slowly step back on the right foot and open. There we go. Tupuna e. Beautiful. And then we go back into hikitia, manakitia, awhinatia te wero. E rapu ana, toru wha. E rapu ana I te ao. Te mātauranga o te Pākehā. Me ngāti ka ngā Māori. A o tupuna e. Hiki. Great. So let's go. Whole song. Actions, singing, beautiful smile upon thy face, good energy. Kiraro, hope, toru, wha. Te reo karanga o te rā. Te wero takinga. Ko tauraurau, ko takuraurau. Ka ora e te iwi e. Hikitia, mana kitia. Awhinatia te wero. Hikitia, mana kitia. Awhinatia te wero. E rapu ana
ke ha, me ngā tikanga Māori, ao tupuna e, hikitia, mana kitia, awhinatia te wero, hikitia, mana kitia, awhinatia te wero, te wero, te wero. Whew, me he te, like a boss. That was beautiful, whānau. Took us a while to get through it this morning, but hey, it's all good. Well done. I appreciate your stamina through learning that new waiata. And challenge you further now with another new waiata. This one here is a bit of a classic that's been around for donkey's years. So let's jump in, have a little whakarongo, see if you already know it, and then we'll start going through it, yeah? It goes like this. Te iwi e, karanga e te iwi e, kua e ke mai nei, kua e ke mai nei, ki runga te marae e. Mauri a maira, mauri a maira, e ngā mate o te motu e. Me ngā tiniro e mata, me ngā tiniro I mata, e maringi whānui e. Ara titira e ngā iwi. But we're not going that far just yet, alright? We're just gonna have a look at that first half of the waiata today. Do you remember our 3 repetitions? Pronunciation. I sing, you sing. We all sing together. Great then, let's make a start. After me. Te iwi e. E karanga. E te iwi e. Kua e ke mai nei. Kua e ke mai. Ki runga te marae e. Ki runga te marae e. Mauria maira, mauria maira, e ngā mate, o te motu e, o te motu e. Me ngā tini roe mata, me ngā tini roe mata, e maringi, I'm just gonna recap that word. Ma, ri, ngi, maringi. It's a cool word because it's so difficult. E maringi whānui e. E maringi whānui e. Kia ora. And I'm not sure if my pronunciation will be coming across clear through the interweb thingy. But yeah, it is a tricky word to get right, but when it is right, it sounds so beautiful. Maringi. Just flows off the tongue really, really sweet. So, pronunciation, boom. I'll sing, you sing. Te iwi e, e karanga e te iwi e, e karanga e te iwi e. Kua e ke mai nei, kua e ke mai nei, ki runga te marae e, ki runga te marae e. Mauri a maira, mauri a maira, e ngā mate o te motu e, e ngā mate o te motu e. Me ngā tiniro e mata, me ngā tiniro e mata, e maringi whānui e, e maringi whānui e.
Now, if we have a look at this song, you're going to see that there are some parts here in brackets. The parts in brackets are actually the first words in the next line. So I'm going to lead in each line before you get to singing it. And that includes the first line, te iwi e. That's actually only for the leader, Kapa. So I would go, te iwi e. And then everyone else, that's you, you come in on, e karanga e te iwi e. Then me, kua eke mai nei. Then you, kua eke mai nei, ki runga te marae e. Then me, Maria Maira. Then you, Maria Maira, e ngā mate o te motu e. Me, me ngā tiniro e mata, me ngā tiniro e mata, e maringi whānui e. Kapai, see how it goes? Yeah, clever. So here we go. Te iwi e. Then we might learn some actions. Toru wha. Te iwi e, karanga e te iwi e. Kua eke mai nei, kua eke mai nei, ki runga te marae e. Mauria maira, Mauria maira, e ngā mate o te motu e. Me ngā tiniro e mata, me ngā tiniro e mata, e maringi whānui e. Ka pai whānau. This is a waiata āringa. It has actions. It's an action song, but we're not going to do those actions today. I think that's really, really big chunk of learning that we've done today with te iwi e and our previous waiata before that, te wero. So let's recap some of our other beautiful waiata and then finish strong today with our haka. Ka pai. Ki raro. Hope. This is rona. Always starting with our right hand. Toru wha. Tā koto ana au I te mo e ngā uri uri tūake au. Titiro ki te atarau, kei rungara. Te marama e whiti ana kei he arona. Kei rotora. Piri ki te toha, piri ki te ngai o auera. E rona e, auera. Tā koto ana au I te mo e ngā uri uri tūake au. Titiro ki te atarau, kei rungara. Te marama e whiti ana kei he arona. Kei rotora, piri ki te toha, piri ki te ngai o auera, e rona e, auera na katahi karua, auehi, mauri ora. Kia ora, we love it ona, eh? Yeah, we do. Yeah, we do. Ki raro, hope, tihe. Once slow, once at normal pace. Toru wha. Tihe mauri ora. Tihe mauri ora. Ngā iwi o te motu e. Tuake. Tuake karangatia, tuake manakitia, ngā iwi kia ora ra. Here we go! Tihe mauri ora, tihe mauri ora, ngā iwi o te motu e. Karawhiua! Tuake karangatia, tuake manakitia, ngā iwi kia ora, tahirua toru wha, he auehi.
Good energy, whānau. Good energy. Beautiful wairua, beautiful spirit in that song of welcome. I like it a lot. Do you like it a lot? Yeah, of course you do. Karanga mai. Needs no explanation, but I'll explain it anyway. First time, easygoing pace. Second time, do your best to keep up, yeah? Because we ain't mucking around today. Kiraro. Hope. Karanga mai. Torufa. Karanga mai. Karanga mai. Piwa iwaka. Tuki tuki mai. Tuki tuki mai. Piwa iwaka. He manu. He manu. Kori kori. He manu. Fia fia. Piwa iwaka. Hey, got that eh? Karanga mai, biwai waka eh? Tuki mai, biwai waka eh? He manu, kori kori, he manu, fia fia, biwai waka eh? Tauke whānau ka mau te wehi. That was awesome. Did you keep up? Oh, good, good. Well, just as long as no one got injured in your bubble, eh? There we go. Oh, boy. Whew. I like that one. Oh, that's not what I wanted to do. I wanted to scroll down to our haka. We're going to do the haka twice today. Our first haka run through, we're going to haka warm up. Our second run through, we're going to haka hard. Kapai? So just takarese on the first one, okay? And then save that energy, save all that ihi and that wehi for our final haka run through today. Alright? Kapai. Here we go, whānau. Ki raro, ki te haka, kia mau, toro no tītaha, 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 he toa, he toa, he toa, kia maia, he toa, kia maia, he kaka no ruia mai, irangi a te ahi, papaki tītaha, uhia, te kaha, uhia, te kaha, kia tu, rangatira, mo a popo, auehi. Hey, are you ready? I said, are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Alright then, here we go. 3 haka rules are going to keep us haka safe today. Strong face, strong voice, strong actions. Those 3 haka rules, yeah? Those haka rules will always ensure a beautiful and respectful haka. Strong face, strong voice, strong actions. Here we go. I've got to clear some space because you know what? I might lose it today. Get my guitar out of the way. Last thing I want to do is knock that over. I'll leave the laptop there though. Here we go. Hakiroto. Hakiwaho. Hakiroto. Hakiwaho. Tarunga.
Kaka. Come out. Tita ha. Tita ha. Tita ha. Heto. Heto. Kamaya. Kamaya. Heto. Heto. Kamaya. Kamaya. Kaka no. Ruia mai. Irangiate. Papa tita ha. Tita ha. Tita ha. Uhia. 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 Teka ha. Teka ha. Uhia. Uhia. Teka ha. Teka ha. Gatu. Rangatira. Mo apopo. Away. Kiraro. Ha kiroto. Ha kiwaho. Ha kiroto. Ha kiwaho.